يا قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل. Кечдина ша шен чохь. Ойла е вай цхьа жимма. Тахана хӀокху дуьнен тӀехь мел хилла долу адам дӀа а хӀоьттина цхьана массара, аса ялсамани чохь иштта хир ду-кх, иштта хир ду-кх аса ялсамани чохь бохуш, ниӀматашкахь вай ойланаш йича а, вайна дага а ца деана хилла долчу кепара, вайна цӀеллиг цӀа бӀаьргана хьа ца гина хилла долчу суьртана, вай лергана цӀа хаза а ца хезна хилла долчу кепара ниӀматаш хир ду боху оцу ялсамани чохь. Оццул чӀогӀа Дала кечъеш ю и ниӀматаш а, Ша бохург деш хилла волуш Шен лайна. Оцу ялсамани чу адам даханчу хенахь, оцу ялсамани чохь Дала шайна кечдина долу ниӀматаш дайча, масалан, хьо цхьана хӀусамна чу а вахана, хьо цхьа соне дӀахьаьжча, оцу кепара ялсамани чу а вахана волу стаг цхьана соне дӀахьаьжча, Дала шайна кечдина долу ниӀматаш дайча, цаьрга хьоьжуш висар ву боху иза цецваьлла, 70 шарахь цаьрга хьоьжуш Ӏийр ма ву иза боху. Оццул чӀогӀа Дала шайна кечдина хилла долу ниӀматаш. Цуьнан дага, вайн хӀокху хьадисехь ма-аллара, цуьнан дага а ца деана долу ниӀматаш кечдийр ду цунна Дала. ХӀурул Ӏийнаш ялсамани чохь Дала кечбина хилла болу хӀусамнаной лур бу Дала. Оццул Дала кечбина болу ялсамани чохь болу и хӀусамнаной. Хьо цуьнан настарга хьаьжча, чекх са гуш, ши чуьра тӀум гуш, хьо беснеш чу хьаьжча, чу хьаьжча сурт гуш, оццул кечбина болу, оцу хӀурул Ӏийнашца хьо волу заман чохь, цара хьан долу а деш, дуьнен чохь хилла йолу хьан хӀусамнана, нагахь санна Дала бохург а деш, пайхамар бохург а деш и хиллехь, и йохур ю боху хьуна Дала, совгӀатана хьуна тӀейоуьйтур ю боху иза, хьох кхиор ю боху иза Дала. Хьуна и тӀейогӀу заман чохь а, хьуна и тӀехьаьжчу заман чохь, аса хьуна гондахь хилла болу и хӀурул Ӏийнаш эр ду боху шайн вовшашка: «Хьовсуш, хьовсуш, ма тамашийна хӀума ду, ма хаза ю и зуда, и ма чӀогӀа хаза ю, цуьнан хазар мичара яьлла теша, ма инзаре хаза ю и», бохуш, оцу зудчун хазалла юьйцур ю боху хӀурул Ӏийнаша. ТӀаккха: «Хьо мила ю, хьо мила ю?» аьлла цаьрга хаьттича, оцу зудчо эр ду боху: «Ша тохара дуьнен чохь хилла хьуна хӀусамнана ю, шу шех цецдийла оьшуш дац. Шу Дала хӀокху ялсамани чохь кечдина совгӀаташ ду, ша тохара дуьнен чохь Дала бохург да а деш, Дала ма де бохург Ӏад а деш дӀалелла дела, Дала шегара дина совгӀат ду шена», аьлла. Цундела хир ю иза вукхарел а хаза, дуьнен чохь цуьнан хилла йолу хӀусамнана. Ай, вайна тахана вай ойла йича стагана хила лууш долу хӀумаш дерриге а Дала ялсамани чохь кечдеш ду вайна. Оцу ялсамани чохь адам вовшийн тахана вай дуьнен чохь санна вовшийн довза а довзуш, вовшийн га а гуш, вовшийн зияраташ а деш хир бу боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар боху, Делера салат-салам хуьлда цунна: «إن في الجنة سوق». Оцу ялсамани чохь базар ю боху, «يأتونها كل جمعة». ХӀора пӀераскан дийнахь оцу базар богӀур бу боху адам. «فتهب ريح الشمال». Аша базар баьхкина заман чохь къилбаседа агӀо царна цхьа мох хьокхур бу боху, и мох царна тӀехьаькхча, «فتحس في وجوههم وثيابهم». Иштта хаза хир бу боху шайн юьхьмашкахь а, шайн духаршкахь хьалха хиллачу болчу барамел а хаза хир бу уьш боху. «فيزدادون حسنا وجمالا». Хазаллехь, дика хиларехь совбуьйр бу уьш боху. «فيرجعون إلى أهليهم». Шайн хӀусамашна тӀе юха цӀа боьрзур бу уьш, аша хӀусамашна тӀе цӀабирзинчу хенахь, «وقد ازدادوا حسنا وجمالا». Церан цӀахь беш хир бу-кх хӀорш дӀабоьлху заман чохь чила хаза а, дика а. «فيقول لهم أهلهم». Церан духахь болу доьзалш, церан хӀусамнанош бухахь болчара эр ду боху цаьрга: «والله لقد زدتم حسنا وجمالا». Делан чӀагӀо еш эр ду цара боху, хаза хиларехь а, дика хиларехь а, кхачам хиларехь а сов ма девлла шу. Шу оцу базар доьхучул а сов девлла-кх шу аьлла. Хьо чуьра ара волчул а хаза ву-кх хьо, эр ду боху зудчо шен цӀийндега. «فيقولون», тӀаккха цара эр ду боху: «وأنتم لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا». Шу сов девлла-кх тхо арадевллачул тӀаьхьа, тхо цӀера девллачул тӀаьхьа, хазаллехь, дикаллехь, кхачам хиларехь сов девлла-кх шу, эр ду боху цаьрга. Ай, иштта Ӏарехь бахарехь, хӀора денна самукъа сов долуш, хаза хуьлуш, хӀора денна самукъа сов долуш, хазахуьлуш ниӀматаш ду цара оцу ялсаман чохьа.